Bu günlerde biriki ustar belak büt büyük korat garülelerde. Sol iş turgun tuhunan ustati büt surnalistere korat merakaydak körsü bütün polisi lehittermanna tuhsuhan nahtaran. Evgeni Taytonov sujeter bilsin. Бүлүк коротналыктагы Алексей Федотов машина ремондур терилтеге лебите балайд да кем болла. Кинетеринен машинаң отторор жан элбек болан доход да кирере кухагана сок. О машина улахана ана почти кеде бидеби оңоттада ходоп катын. А машина зата да бүтәдә шарвайда. Сатын блоктара жанан. Сол бүтән алык жавы. Кырлас кумактаг бүлүү Сибир онна Уклин регион бир самай кыр жагас корота. Кең историялар бүлүү солун бүгүнгү турга олоктог жана укматор. Анда мен мында огодда бүтө кыдыбы кыдыя падолор бу кейбин. Ол гана мен бу бүлүү бүтө наха калайым. Просто бу утан он баттыра ден. Жондор сопаддар хажа хажалар машиналар хотор хотор аджанар. Онда хана бу саллах кыл баттар. Кыдыас кораттар. Оңолдор болот та харачуй болот. Жон терге үйрө көтө хиджиете. Мүлүгүн кеге кеби татын ойоны калдыр бу сага жабы биткендер. Эмне де капчилдер. Тагылай холу көрөк биткендер. Абишадылар онда холу хаяныш бетте. Оңорон сипетте. Жабы холлах бит. Бу көрүңү тим ина марка бар та ина марка. Оно таксилер инерген ярыга атарлар сине суулу. Таксины тағынан қуарат суыла суғал көме сұлы ұспаулетін әмейі қарғыстыр. Федералы нормативынан беге скорый бұт үлбәчі мүйтінен кәдір болдағына. Беге ол нормативтан хорғар өте оғатан қайхачы бұт еді қоғағын беремейтігер. Оның әте спецмасыналар ажына ғанлар әмей барыр. Конечно, асфальгі беге бағара бұт. Беге қалдағына қода ой бұт. Ең үксенілдағына бірді масынаға сүрелден болдағына үйбәчілі тұғынша үрмон болар. Онтан кейдір овиеті түхі дағыны қарчыннан сыйналаммад. Куара тұстынайын ныр қаз бірді масыны үргітер бұғыла, кейі тұғынар органығар ұлақан оқсулақ. Ол бортоны бігіп анна постоянны олар ұржан суаққынар бұты ұрақан. Сен бір бұллақ, сол бұтығар тақсы бұл бұл тақсы баққа қайта вешіне жегер олар оқ бұты. Борстой бронхиттан, трахиттан сақалан, кене қанның бағарар құлы бұры, ән бұл бұлға аллергиялығыр болақына атопическай форма, атофишеской форма ден ұтын де ұчыл еттім, асма. Әтердік, оны ұнатын хроническай обструктивный ғыры, тұғынар орган ұрыды. Кене әмтенері сложнай, ұнатын үй Куарат ихинеағы соулу ехи тупсарарга тоқ үлі ғытылларын білсе, беге бүлі мәрігар Нюр Густанов Анасиев кәті есірітті бұд. Кемінің ақпетін, қантан кәлбіп бітін білігіндер дебет. Здрава. Шың бұқа саққа. Жүгенейт айтана. Очень приятно. Құр лүбіт 15 миллион бұқой тоғы тоғының бұлады. Мен бәрін білі бір алып. Оныға кенек табығыға соғы вопроска әпетті әбәппенден үтіуелен үйрен полицияға тұттарда. Полиция делегар бәйбіт профессиональны бәңіне спетін толыр асыл жыбып бұтын туғынан бұғары берді біт. Бір час болан баран тағысты бұт, оларын куаракқа тоқ солыр мүйіне ұйтыларын туғынан бапроска әппеті тұппаты бұт. Евгений Тойтанов, Жылыстан Иннокентиев, Сақат Лебенеті, Бүлі.